Iti Damdamag Region 1 Love for All program iti San Juan La Union indalwan ni First Lady Liza Araneta Marcos. No segregation, no collection policy, papaertengan ti Dagupan City LGU, ken Central Terminal Hub, may patpatakder ijay Ilocos Norte. Report maniwod kini PTV intern Maris de la Cruz. Ijay La Union, indaulwan ni First Lady Liza Araneta Marcos, ti Love for All Laboratorio Konsulta at Gamot para sa lahat karavan ijay San Juan. Na dumaduma serbisyo tinaypaay kadagiti umili, kas ti libre a diagnostic services, medical consultations, ken essential medicines. Tarigagay ti programa nga iasideg dagiti serbisyo para kadagiti umili. Iti Pangasinan, panggep ti lokal a gobyerno ti Dagupan City, a pagtalina eden a nadalus ti syudad. Babaen daytoy ti panangipatong palda, iti no segregation, no collection policy, a maitunos iti City Ordinance No. 1929-2009. Paset ti advokasya ti panangipatungpal ti Waste Management Division ti Waste Segregation Conference nga adaan panggep a mapasayaat ti solid waste management ti talupulo ket maysa a barangay ti syudad. Babaen iti #Trashformation campaign nangipaay ti lokal a gobyerno iti color-coded a pagbasuraan para kadagiti nagduduma a klase ti basura. Ken ijay met Ilocos Norte, ininspeksyon ni Ilocos Norte Vice Governor Matthew Marcos Manotok ti may patpatakder nga Ilocos Norte Transport Hub wenno Ilocos Norte Central Terminal Hub and Parking Building iti probinsya. Agserbi daytoy akang runaan nga intermodal transport facility a manamnama a maaramat intun 2027. Iti kanito a may leppas, manamnama a pagnumaran daytoy dagiti drivers, operators, ken commuters, adakkel a makatulong iti panagturas ti ekonomiya, turismo ken long-term urban development ti probinsya. Addaan ti hub iti multi-level terminal, parking building, commercial ken retail spaces, government service area, ken public open spaces, pakairamanan ti roof garden nga addaan disenyo as solar energy systems, rainwater harvesting, provisions for electric vehicle charging stations, ken dadumapay. Maris de la Cruz, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.